Sini Adibasi Life Matters jotono alapsogo jotono welcome. Ang taboga meron ako nugan thangit namo sini cultivators sini tangtui tibar khai nei rok baisang malai lene sini pukbar khai nei rok bai sini tirprawo belai kita bok temperature tung 41 degree Celsius ba khai ni bangai borne jeng zalo ma sung nai bani norong punugani hangi tongo tabok onok phangrok bai kisa sung thaje thaini kok salai nai borne busuk samung hukbar khlaima jagao jeng jalok tong amorna sung tini salai nai tei borne amrok berai banai lai belai ka hara sajak ha wati krin ni bagai belai ka kutung temperature bahaina tini bahaina 41 degree Celsius ang piunai emoso kaisa deda da tikrin ha tikrin bangi belai ki rasaja mosorok moso bagan chili bagan taklai bosoni to success je engmane eng haki sale hapane besibag naila hake jeng loss digi mangna thang tong kho bithirok marawo yong bithirok phanne tabak tui keri ni bangai omo yong ro thi mote thanglia tos keri tangba hai thi prop jak prong tongla sa tung mani bangi tawa menes khaimani ne ko sin sesta khai tongbo sesta khai phanne je tung mani tabok sapta sa ek sapta maton eng ha tung mani tung phanne boni isa hamalia bo thi prawi chi thangma tongbu tabok je tung mani baca ke daram ni kanim suk tong ro ani total 4 kani rok tonggo 4 kani phane tui keri ni bangai asuk thong parai khaimalia ro apatoto ada kani rok khaijak khana teman-teman nengkai ni khetobo ani khetobo kai mane jinga kaiwo mogdang kaiwo moso kaiwo khira kaiwo engkete molai hondi lai pato hondi thong parai sang kaiwo kai phane taklai bosore emon je halia loss by loss ke thangai tabok jora tei loss ke si tongkho yang ke ang rabat kai mani rabat basa nasari khai mani yang digini taw wate keri di apatoto tabok ke theimang nung tonggu thongparai nai hara sajak man yang digi tei hubo halia tabok wate phaya sara bo ira hano haya kono samalia bo guarantee sara sitha